Demat, isio evit kregi gant ar fizik kwantek emañ mon vant da glas kompren natur ar goul. Partikulennoù, gwagennoù pe un dra luziet ur c'hoazh. E penkenta e feledin komz eus an enamzer hag eus ar grenamzer met kalz reir e oa. Neuze e krogin diouzhtu er setek vet kanvet gant an tabut skiantel etre Newton hag Huygens. Dreistol divarbenn div eus lezennoù an optik, a reflektadur hag a refraktadur. Hag a oa bet displeget ganto e daou zo are disevel. A reflektadur eo pezh ar c'hoarvez pa zerru ur skin gouloù war ur melezour pe war ur gore disparti etre daou vetou hag a c'hell disteurel ar gouloù. Pa vez reflektet ur skin gouloù e vez dienchet men e chom metou memañ. A refraktadur eo cheñchamant duradur ur skin gouloù pa dremen eus ur metou d'ur metoal, eus an aer d'an dour da skouer pe ar control. Abalamour da refraktadur e vez tor skeudenn un objet antersplujet en dour. Hag evel just e c'hellbeza eus an diurnadenn war un dro. Ul lodenn eus ar skin gouloù a c'hellbeza reflektet hag e ben refraktet. Met penaos displega an neo. Adaleg 1500 atriugen e krogas Isaac Newton da embandisoc'ho e studiadennoù diwar ben natur ar goulou. Evitan e oa graet ar goulou gant partikulennoù bihan, korpuskuloù per an nigou ar elfem ober an neo ivez. Displega a reas a reflektadur gant un erzh diboulz hag a zistolfe ar partikulennoù un tamm evel melloù bihan hag a lamfe ouz ur voger. Diesor e voe ar jeu evit a refraktadur. Padreuz ar goulou ur prism e vez digen aozet e gouleier liesio. An dramañ oa an avezet deja. Men Newton a reas tolioù arnod ha kavadennoù a reas. Pa vez mesket ar gouleier bet gant ur prism e ad kaver goulou gwenn. Apalaka er goulou eulioù epken da dremendre ur prism ne jenj ket elioù. Konklui a reas Newton e oa ar goulou gwenn ur meskaj rannigoù bihan korpuskuloù disevel diouzh liou ar goulou. Diesor e oa displega an difraktadur eget ar refraktadur. Vez Newton e oa buanet ar korpuskuloù pa zen en ur metou douesor. A buanet mui pe vui vez liou ar goulou. Kemplez e oa displegadennoù met e teuas a benn da sevel un deorien memestra. Un deorien diazezet war ar korpuskuloù. E 1530 atriugen e kinnig a Huygens un deorien disevel mek. Disparc'hel zo ken. Ar goulou a vefe gwagennoù hag en em a stenfe en ur metou diwelus an vet an eter d'ar mare-se. Gant an hypotezenn-se displegas plant a reflektadur, nek e souezus. Pa vez gwagennoù war gore an dour e c'hell an merzo de vezan distolet gant ur skoil. Displega a reas an difraktadur ivez, met ar kontrol de Newton e sonje e vez e goreket ar goulou pa zerru en ur metou douesor. Kavout a reas e klote an ir der gwagenn gant liou ar goulou, hag e teuas a benn a displega gant gwagennoù streoadur ar goulou gant ur prism. Un dra a bouez, gant e deorien e c'hellas displega perag e vez krouet skeudennoù doup gant ur surmentreuz welus, an vet spat Island, pez ne rele ket ober Newton gant korpuskuloù. Met ken bras e oa brud Newton ma voe trer war Huygens, hag e pad an trezek vet kant vet a bez e voe an deorien korpuskulenn an dave. Evit kompren penaos etis troaz ar gwagennoù e barz ar jeu en an degvet kanvet, gwellom assemblez daou eus ur ferzioù, an difraktadur hag an interferansoù. Krogom gant an difraktadur. Petra ar c'hoarvez pa zerru gwagennoù eus ur skoil a zon toull bihan pe eo faout striz ennan. Arzhet e vez an darn vrasoc'h eus ar gwagennoù evel just. Vez natur ar skoil e c'hell an bez an distolet, euvret pe un tamm eus an daou. Never an deomp mecho. Hag a lodenn a dremen dre an toull. Techet e vefem da gredi et lefe ken derel war eeun gant e hent. Men ne ket gwir tamm bet, gant ar gwagennoù e zeus eus an difraktadur. An toull pe ar faout zo evel ur vammen boentel a wagennoù hag en e mastenn a bep tu. An interferansoù bremañ. Pa ezhom un objet bihan en dour e krouom gwagennoù kelc'hiek hag en e mastenn tro-dro dezhañ. Gant e lin en didroc'h e c'hellom diskouez skriben ar gwagennoù hag an poentigoù pleg ar gwagennoù. Met petra ar c'hoarvez pa vez div vammen wagennoù. Sellom eus ur skouer simp. Div vammen wagennoù synkronizet. Buan a-var e welom tresadennoù war gore an dour. Penaos displega an neo. Elec'hioù zo en em gav kriben ur wagenn deuet eus an tu kleiz a kriben ur wagenn deuet eus an tu dezho. Gant div griben drez lakaet e teu an dour da vezañ uhel ur c'hoazh.
Memestra evit plego ar gwagenno. Panem gav daou bleg evez izel kenan live an dour el lerse. Met panem gav ur griben hag ur pleg en em get poezon an echechke live an dour. Se zo koz e welom linenno l'er ma vez ar gwagenno kreñfor eget re an diou vammen, a linenno l'er ma ne vez gwagen ebet. Er kontrol d'ar partikulenno e c'hell ar gwagenno en em nulla e l'er zo. Div ar an daou berse e ijin a stomasiong un doare da ziskulia natur ar goulou. Simple avalr e oa pennaen an tolarnod kaset da ben gantan e mileiskan unan. Ur vammen c'houlou lakait dirak daou faout hag ur skram a drendeo. Perak daou faout? Maz a partikulenno da ober ar goulou e vo daou darch war ar skram evel amañ. Maz a gwagenno da ober ar goulou e vo interferentsou ha da eul l'erio war ar skram ma vo kreñfor ar goulou ha l'erio all ma ne vo ket an nean. Ha neuze e vo gwelet bandennoù goulou ha bandennoù teñval. Bandennoù goulou ar sellas, skler e oa ar jeu neuze, gwagenno a ya da ober ar goulou. Un disor kadarnet a kloket gant ski an tourienal war e lec'h. Fresnel, Arago, a dreistol Maxwell en doa savet teorien ar gwagennoù elektromagnetek. Petredan war elek a vod kalz gwagennoù en o zouez ar goulou. Echu e seblant e bez an tabut a trer teorien ar gwagennoù. Met un dren a oa, pedao. E 1900 e displegas ar fizikour Lord Kelvin e oa bet komprenet kalz traoù gant ar fizik met daou boan dizis plegas chome. A c'henta an eo a oa skinadur a c'horf du. Teur el ara a c'horfou du skinou hag a zo diouz eus amperadur, hag ar ski an tourien e zeuan ket a ben da displega an eo. E 1901 e kavas Max Planck un displegadenn e c'hortoz. An eskemmoù energiez ne c'hell an bezan graet nemet dre lammoù a pas gant force peseurt kementañ d'energiez. E 1905 e studias Albert Einstein an efet foto tredanel. Gallout ar goulou da skarza elektronoù eus ur bladenn vetal. Displeget e vo e gantañ un tamm er memes mod, partikulennoù energiez a ya da ober ar goulou. E penkentañ e vo e gret kwantaoù an eo a fotonnoù war l'er. E 1905 war nugen ez eas pell c'hoaz Louis de Broglie. En e dezen e lavaras e c'hell ar liamm a pepel fentant-vezel ouz ur wagen. Tri bloaz war l'er e vo e adre tolarnod faoutou Young met gant elektronnoù ar vechmañ. A divar an interference war sellet e rel a sproui e zemzal an elektronnoù evel gwagennoù a vechou. Digomprenus eo pezh an eus gwelet. Ne relom ket en penti penaos e rel un dra beza ur partikulenn hag ur wagen war un dro. Dislavarius e seblant beza. Padal, an daouelez gwagen rannik, gwagen partikulenn pe gwagen korpuskul, never an anno, ar fet beza ur wagen hag ur partikulenn war un dro, zo unan eus kavadennoù ar fizik kwantek. A traoù ken souezus all pe souezus ur c'hoaz vo gwelet er videoioù a zeu. Kenavo.